Chilik arong aje angbong so-arlo polling saiphu chokomar atum polling station along kapale. Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ingsai nangji, KSA. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Rarsing J Ingti Ketharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Election Commission of India pen so-arlo atum aphan kilik aphadeng kapatang ateng there niphai 31 arni so-arlo polling saiphu chokomar atum methang methang strong room pen barsi vote kejok adim mate polling station along palidam rentilo. Karbi Anglong Election District keparlo Diphu lapen Howraghat constituency along long 35 polling station abangke so-arlo atumsi angton pen kilik chari ponji. Laso ateng Diphu constituency along long 30 lapen Howraghat constituency along long pho polling station kilik kapachunji arpu so-arlo atum aphansi pek ponlo. Kilik along so-arlo aphan arpu kepek pon ke mesenlo lapen ning ta arong-olo pusi polling station anat kedambom polling asangpimar atum pherangke angno ningje. Ladak kachiniji aphan chethanme, kre-pho angdeng Assam Assembly kilik Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kilik a-football along kachepate pinso arlo bang 32. Jangmi niphai 1 arni pangrumpet lakh throksose a-voter atumsi alanglitum akopai me heno lang patini ponpo. Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso pen kedukdet asarpimar atum aphan keben tang atangka pidunveksi pidun longle pura puthot akoi kepithu ajok kapatherak thu pura Phongjangre asarpimar atum aning kipung alamthe birta chala hehe along keklang thujam ajok prekjam ahamphang asong atum sikjit pen sai kedeng padopon rinti. Bangso aputhak pini KSA Hamren Head Branch pen pherangke amei padoponsi sodak pen kachesong asai kedeng ponji aphan lamthe pangdakpon. Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum ingsai-vek nangji pusi KSA Hamren Head Branch ameiphu Timothy Rongpi pen pherangke amei along ningjepon. Asapso kahelo Amlong Parai Rangke Bey arong asarpimar atum akehai Biren Tisso, Hamren Municipal Board Chairman along alanglitum sang imu bak ne pu aphan tangka kachohang dam ahut labangso kedamde atangka mate aban atangka si pidun rong pu alam ke apotsi nelitum pini labangso pherangke amei pathulo. Kephan nangkok alamthe lapulo, alangli halabangso arni labangso atangka pidunlo, pidun pen alanglitum hithi kota along chonamlo. Lapen kaprek le kenam ta kali, jo padap kechoji asan sang chonamlo. Laso tangka damde masi voiphaklo. Voiphak aphi puthot alanglitum abang, alangli along labangso tangka chevoi damlo, lapen alangli mata chedengdundetlo labangso tangka. Lapen dengdundet pen aphi alangli puthot clarification kachipi abang lapu helo. Alangli clarification kachipi abang ke labangso tangka nele kelodun long kali, neke akeme atangka si kepidun. Lapen alanglitum neli along vanglo, neli kanghon kangjinso pen amatsi labangso tangka ke dengdundetlo, akaprek si akeme si lodunlo pusi alangli clarification chipilo, me-olo laban abang ke. Sitame alangli along pensi labangso tangka kelongvek pu alam ke abang puthot atumi alanglitum sarpimar bangphli atum ning ingsamse alangli clarification chipi news abang alanglitum chelonglok pen ning ingsamse si atumi amat pherangke amei pathulo. Lapen alanglitum atangka kachodengdunvek atum abang ke semi kori le chipi sita nelitum ke chok alangli along pensi humvek. Alangliphan aphrang phrang pen ta chohang dambomlo. Lapen alangliphan nelitum kapisungji, lapu anong kejoji pu aphan nelitum kamatha thangnat ta ave. Muthe nelitum kedamde tangka alangli along pensi longvek apotsi nelitum kachevoi dam pu alanglitum clarification ako lamvoiji pithulo sarpimar atum. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke ningduklo. Kedukdet keboidet arat aphan alangli lapuson kevi abang ke kelangret kelang-ai ala kedokok, si lapuson videtlo. Athe keludet kelomdet atum aban atangka ma akimi atangka ma pu chinine si alangli along pen chodengdet pen ponlo. Bangso alam ke abang ke ahoklo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke nelitum ladak Hamren arupi ahin pen labangso a press meet mate apherangke amei kedochot lapuji kali. Labangso alangliphan Karbi Anglong Autonomous Council pen action and ethic abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee lapen Central Committee an tame labangso alam abang ke nelitum ingtonte lapen choningri thule thotlo Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan labangso aputhak action envekpo pusi nelitum pen ningtheponlo. Non malomso apor aphan birta amung tonpon sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Phangcho Electronics, Diphu, Rongkhelan, where you will get multiple gifts items. Sports equipments, school bags, mixture grinders, and any kind of home appliance and much more. Phangcho Electronics, Diphu, Rongkhelan. Visit the store now. Phangcho Electronics. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Nilip block asai hem pen kilometer 1 sose kahelo There niphai 30 ajo porphai 8 apor Arun Killing ahem me kechopidet ajok kedo kethak lapen kejo kejun kesung mekkri meklang pensi dothak nanglo pusi KAT News asai hem along birta nangle. Nilip ahavar block asai hem pen kilometer 1 sose chot Sarthe Tokbi arong amekar Arun Killing ahem bangphu kilik nangkatebok het ajok BJP ameeting kedun lap aphi hem me chopi-et. Lapen achor abangke Saruhuti alongsi voter ID kedokok ajok Saruhuti kedam aphisi ahem ke me chodetlo pusi keso kepho abangphu abang nangchethandun. Hem me kecho along ke rihing ami pen tahai puta nangchethandun. Hem me kecho ahut me kechopon long ason lake soksang, peri, osomar school ka-admissionji aphan kabirti atangka, voter ID lapen prekjam akenangsot adocument lapen hem arlo kedo ason palong pen daklong do-an ason ta me cho-etlo puta kesung kepho abangphu pen pachini. Lasi Arun Killing lapen achor Charni Beypi atum anparta asomar banghini atum mekkri meklang pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang lapen local MAC Pobitra Rongpi aphan kerap kapejirji aphan choningri. Kesung apor ahut nangrap vektha pusi alanglitum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen local MAC atum aphan puthot choningri ponthu. Prime Time birta ke lapu-an si kangton paiklo, domi thakmi, kurvangthu.